Walks in and says, come on, let's have it. Ik bin Ierde Nieuwhof en ik bin hjir nei Nijesyl ta kommen 3 jier lyn. Toen hawwe wy dit haventsje kocht mei it idee fan, no, wy wolle ris wat oars. Wy komme alle twa út de soarch, myn frou en ik. En dit dogge wy derby. It is mar in hiel lyts haventsje. Ik bin in Fries om utens. Ik ha it Fries sprekken leard. Ik ferstean it goed. Ik ha it lêzen ha ik mysels leard. It skriuwen dat ken ik allinnich net. Some kind of movie And then smokes the last of his cigarettes She's got no mercy for the soldiers Wy gean foaral foar gastfrijheid. Dus it hoecht net allinnich Friezen te wêzen, mar dat je it Fries machtich binne is wol hiel handich. It makket dat je toch ek wol wat makliker mei de minsken kontakt krije. Minsken wolle hjir in boatsje ha, it fielt fertroud, je prate hun taal. Mar we ha hjir ek in Ingelsman. Jo sjogge de Ingelse flage yn de fierte wapperjen. Dy man wennet ek al jierren yn Nederlân, mar praat allinnich mar Ingelsk. Mar nogmaals, it Fries, dat fine wy wol hiel leuk. Ek om in bytsje te boartsjen mei dy taal, hawwe wy ús toiletgebou it toilet neamd. En dat is echt ek fonetysk skreaun. Alle Hollanners tinke dat is leuk, want dy sizze dêr stiet it toiletgebou, dat hyt toilet. Mar wy Friezen witte wol better, want it is gewoan fansels húske en net toilet. For the king.